Со Доькъар-Эвлара ву, Джамаев Ӏимран ю сан цӀе, 49-й годера ву со. 1949. Жима вац. Нохча, жима вац. Нохча. 1959-гӀа шера хан йолуш ву со. Дуьнен чу ваьлла. Апрель баттахь. ТӀаккха кхузахь кхин цхьа хӀума къа дийр соьга, бӀаьргаш боцу Бауди аьлла, илланча вай массарна вевзаш ву. И гиний аьлла, и хаттар кхолладелира, и суна ловзарш хилира тхо долчохь, дукха хаза барам боцуш, хаза кепехь ловзарш хилира, дерриг тхьамда хаош, нускал хьадалош, тӀаккха зуда гучуйоккхуш, халха волчо сом-ком кхуссуш, тӀаккха пондар сацабой, ахча доккхуш, цхьа чӀогӀа цхьа динна ритуал хилира цуьнан иза белхан. Цига валийна гина суна и Бауди. Тахана а цуьнан аз хазча, цуьнан пондар цо и шен илли олучу хенахь, и сурт хьалха хӀутту суна. И Бауди сайна гар. Дукха векъна а хетара суна хӀинца бӀаьргаш хьаббина сайна дуьхьал хӀоттийна гина меттиг хилча. Векъна а хетара суна иза, дукха айвелла а вацара иза, иза хаа вай, гӀант охьа а хаа вай, ловзар юккъехь. И цо пондар лакхарна дукха леррина массара а ла а догӀура цунна, массеран а боху сан самукъа а далара, дукха чӀогӀа хазахетара цунна. Иштта и меттигаш нисделла.